guys, aku baru buat barrel slime. Ini tadinya warnanya warna merah. Mungkin padahal warnanya warna pink strawberry warnanya. Cuman tadi jadi warna merah, mungkin karena air ya. Cuman aku campurin sama lem fox jadinya warna pink. Dia tuh stretchy jadinya. Bagus banget kan? Cuman dia nggak terlalu stretchy karena dia itu barrel slime. Ada barrel slime di dekat sekolahku, ada yang stretchy, ada. Ini salah satu. Ini buatan aku baru buat.